Шупашкарти Петӗр Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче хӗрлӗ автан ташлать. Ӑна чарма Чӑваш Енри синкерлӗ лару-тӑру министерствин тӗп управленийӗн пушар сӳнтерекен службинче тӑрӑшакансем васкарӗҫ. Телее, ку вӗрентӳ пулчӗ, ҫапах та йӗркесене асра тытмалла. Уявсем ҫывхарнӑ май ҫынсем пухӑнакан вырӑнсенче инкек тухсан хамӑра мӗнле тытмалла, учреждени хуҫисен мӗн тумалла? Пурин те пушар вӑхӑтӗнчи йӗркесене пӗлмелле. Вӗсене тепӗр хут аса илтерес тӗллевпех вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсем вӗрентӳсем ирттереҫҫӗ. Вӗренӳ ученисем пирӗн ҫулталӑк тӑршшӗпе йӗркеленӗ график тӑрӑх кашни уйӑхрах иртсе пыраҫҫӗ. Кашни ученинчех ӗнтӗ эпир пушар сӳнтерекен тӗп управленин пушар сӳнтерекен службинче ӗҫлекенсем хутшӑнатпӑр. Ученинче йывӑр пулсан ӗнтӗ пушарта ҫӑмӑл теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чи йывӑр сценарисене пӑхса тӑрса вӗсене пурнӑҫри пек лартса вӗренетпӗр ӗнтӗ. Вӗренӗве Петӗр Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче ӗҫлекенсем тата унта ҫӳрекенсем хутшӑнчӗҫ. Хӑшӗсене пушар тыткӑна илчӗ. Вӗсене вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсем ятарлӑ йӑтмалли хатӗрсемпе илсе тухрӗҫ. Пушар сӳнтерекенсен хӑвӑртлӑхӗ вара кашнине тӗлӗнтерет. Кунта пострадавший вырӑнӗнче пулса эпӗ мӗн ӑнлантӑм, пожарныйсем питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, хӑвӑрт ӗҫлеҫҫӗ. Тен пулсан та ҫак чӑнни пулнӑ пулсан пожар, паниковать тӑвакан ҫынсем сӗре нумай пулатчӗҫ. Ну, мӗнле хамӑр куртӑмӑр, пожарныйсем питӗ хӑвӑрт ӗҫлеҫҫӗ, питӗ слаженно килӗшрӗ. Эпир гордиться тӑватпӑр вӗсемпе. Пушар сиксе тухсан хӑшӗсем ҫухалса каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа инкекре алла илсе йӗрке тӑрӑх пымалла, пӗр-пӗрне итлесе ҫӑлӑнмалла. Татьяна Матросова, Виктор Степанов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.